Nyob zoo na yom, hnub no ces peb los nkag rau cov pinyin no na. Pinyin no na yom. Ua li cas ntawv Suav ua ntej peb yuav mus kawm cov ntawv Suav tiag tiag peb ho yuav los kawm cov pinyin no na yom. Vim tias cov pinyin no nws yuav xa maj coj mus sau rau tus ntawv uas koj tsis tau mus kawm tus ntawv Suav los koj muab tus no coj mus sau rau ces koj paub nyeem hais tias nws nyeem li cas na yom. Thiab thaum koj mus sau hauv xov tooj ces koj muab cov no coj los sau xwb na. Xov ntau yeej muaj cov koj mus rho tes sau ua tus ntawv tab sis mas xum ntau ntau tam sim no peb siv ces peb muab tus no coj mus siv xwb na. Piv xam ib lo lus peb kawm tas los tias mab mam no ne, ces peb sau hauv lub keyboard hauv xov tooj los yog hauv com ces peb sau mab mam li no xwb ces yeej tawm na. Yeej tawm lo lus tias mab mam tawm los na yom. Ces vim li cas peb yuav los kawm pinyin ces nws muaj ob qho li ntawd na yom. Ib ces yog qhov hais tias tus ntawv uas peb tsis tau kawm dua ces yog tias lawv sau tus pinyin no rau ces peb xa maj nyeem tau na. Ho qhov thib ob ces thaum peb, nws yooj yim rau qhov peb yuav mus sau rau hauv xov tooj, peb yuav tsis mus sau kiag tus ntawv Suav no. Peb yuav tsum muab tus no coj los pab koj ces nws tawm tus ntawv Suav los xwb na yom. Ces nws muaj ob qho yooj yim li no na. Ces cov niam ntawv no na, cov niam ntawv tag nrho nws muaj 23 tug na yom. Ces kuv los, ho cov xab lab no nws muaj 24 tug na yom. Ces peb los nyeem cov niam ntawv no ua ntej na. Cov niam ntawv no ces nws hu tias seeb mus no na yom, seeb mus no yog cov niam ntawv na. Ces peb los nyeem seb nws nyeem li cas na yom. Tus thib ib no hu puab, phuab, muab, fuab, tuab, thwab, nuab, luab, kuab, khwab, huab, cib, cib, xib, tsib, tshib, sib, zib, txib, txhib, xib, yib, vub no na. Cov no yog cov niam ntawv na yom, cov niam ntawv ntawm 23 tug na yom. Ces thaum peb tau cov niam ntawv tag ces peb mus kawm cov xab lab yom, cov xab lab ces muaj tag nrho yog 24 tug na. Ces peb mus nyeem cov xab lab na yom. Cov xab lab hu vij mus no na. Piv xam yus sau vij mus, vij mus, no seeb mus, seeb mus no na yom, tus S na. Ces peb los mus nyeem cov 24 tug vij mus los yog cov xab lab ntawm no na. A, ua, w, i, u, vi. Cov no cov ib tug na yom. Cov ob tug, ai, ơi, ui, au, ou, iu, ve, er, an, en, in, uan, vin. Cov no yog cov ob tug na yom. Ces los rau cov peb tug ces ang, eng, ing, ong no na. Ces tag nrho cov ntawm xab lab ces nws muaj yog 24 tug na yom. Ces thaum peb yuav los as ces nej saib hauv no na, tseev thim zeej tuv no ces muaj 16 tus na yom. Thaum koj los nyeem cov ntawv saum no ces koj tau nyeem li no na yom. Tsib, tshib, sib, zib, txib, txhib, xib, yib, vub, vib, yeb, veb, ven, yin, vin, yin no yom. Thaum koj mus as ces koj tau as li no, piv xam tus no tsib no yom. Tshib no ces koj tau nyeem li no na. Txib, txhib, xib no ces cov no koj tau nyeem li no, koj yuav tsum saib qhov no tias nws nyeem li cas na yom. Nws muab cov hauv no coj los cam nej coj los nyiaj tawm hais tias cov saum no koj thaum koj as koj as li cas na. Ces thaum qhov no yog thaum koj tsis nco qab hais tias cov no yog nyeem li cas no ces koj los saib cov no na. Yog tus vub, yog W thiab tus V ces tom qab ces koj rau tus U yom, ho yog cov no ces koj rau tus I tag nrho rau na, ho cov no ces yeb, veb, ven, yin, vin, yin no. Ces kawm tag li no ces kuv mam li mus qhia peb thaum peb coj los sib dhos hais tias nws dhos li cas na. Ces thaum peb kawm los sib dhos tag ces kuv mam li mus qhia cov xiam rau peb na yom, hais tias nws cov xiam nws muaj li cas na. Ces peb twb kawm cov phi yeej no tag lawm ces peb mus kawm cov suab na yom. Ntawm cov suab ces nws muaj plaub lub no, ib yam cov cim, cim ntawv Hmoob na yom. Tab sis mas peb hais tias cim no los kuj tau mas ces lus Suav tias 聲調 no na. 聲調 ces nws muaj plaub tug no yom, ntawv Hmoob muaj tshaj tab sis mas ntawv Suav tsuas muaj plaub tug xwb. Ces peb los kawm tus thawj thawj no ces a no, a ces nws khiv ncaj ncaj no na yom, a. Ces tus thib ob ces a, a, a yog cim kuv ib yam lus Hmoob na yom, a no ces cim soob na. A, a no ces yog cim niam na yom. Koj nco li no koj thiaj paub na, a no yog cim ntuj na. Yog koj muaj plaub tug no coj los thiaj ces koj yuav tsum kawm ntawv Suav no yooj yim heev na yom. A, a no yog cim soob na, a no yog cim kuv na, a no yog cim niam na yom, a no yog cim koj los yog cim ntawd na. Ces peb paub plaub tug xiam no tag lawm ces peb mam li mus sau no yom, peb mam mus muab cov niam ntawv coj los rau cov xab lab, mam li coj los rau cov suab los yog cov cim no na. Peb kawm li kawm ntawv Hmoob kiag no cov pinyin no na yom. Ces peb paub tag li no lawm ces peb los mus kawm cov tom no na. Cov tom no yog cov npua tas los peb qhia peb twb kawm tag lawm no yom. Piv txwv li lo lus thawj thawj no hais tias 我愛你 no na. 我愛你 no ces peb yuav los saib, peb yuav los sau pinyin na. 我 no ces yog tus u no na, tus no twb hais tias u no ces u, o, u, o, 我, 我 no ces tsuas yog tus cim peb na yom. 我, 我愛, 愛 no ces nws saum no tsis muaj tus 愛 li na, 愛 ces koj cia li rau kiag xab lab ais xwb na yom. Koj cia li rau kiag xab lab ais xwb. Ces rau ntawm tus e no na yom, 愛 no ces xiam thib plaub na. Koj muab coj los piav thiab rau cov cim ntawv Hmoob no yom, qhov no yog qhia rau cov nws paub ntawv Hmoob. Cov tsis paub los koj cia li mus mloog qhov kuv nyeem no xwb na yom, 愛, ais, ais, 愛 no na. Ces 我愛你, 你 ces tus n, b, p, f, m, d, t, n no yom, 你, n, i, i, 你 na, xiam thib peb yam no yom, 我愛你 no na yom. Ces tag li no lawm ces peb mus kawm qhov thib ob ne, qhov thib ob kuj yog lo lus peb twb kheev kawm dhau los hais tias 他叫什麼名字 no ces hais tias nws lub npe hu li cas no na yom. Ces peb los sau pinyin rau ntawm no seb nws sau li cas na. 他 no ces b, p, m, f, d, t, t no yom. T, a, 他 no ces cim soob no yom, 他 no ces tus mus tus tus yog tus cim thib ib no na. Peb yuav tau rau cim yom. 叫, 叫 ces yog tus no na, ci, ci, xi, ci na, 叫. Ces yau, yau na, ntawm no yog tus twg lawm? Ci yau no yom. Ci yau 叫, rau ntawm tus e no na. Ci yau 叫. Ci yau 叫 no tas ces mus rau tus tshiab no yom, 什麼, 什麼 ces tus shi, 什麼. Koj rau xiam thib peb los tau, tsis rau los tau na, tus no na yom, 什麼, muaj ib tug tsis muaj cim na, muaj ib tug tsis muaj cim ces nws ib yam ntawv Hmoob qhov tsis muaj cim tsawv thiab nws zoo li ntawd thiab na. 他叫什麼? Sau kom 叫, ci, i, au, ci yau 叫. Qhov no nws kuj muaj nws ib yam, nws muab tus no coj mus pab koj rau tus no thiab na. Tus i no mus npuaj rau tus au no na. I, au, yau, yau no na yom, nws ua peb tug thiab no qhov no. Tab sis mas qhov no ces koj mam kawm ces koj mam li paub na yom. Qhov no tsis muaj tab sis mas koj tau mus pab koj na, i, au, yau na. Ces qhov no ci, yau, 叫, xiam thib plaub na yom. Ces mus 什麼, 什, ces shi, zh, ch, sh na yom, 沈 yog xab lab n, an, an, 沈, 什麼, rau tus xiam thib peb los tau na yom. Muab, ua, muab, muab, ua, muab, muab, xyeem thib ib. Ces peb mus kawm rau tus tshiab na, thov txim qhov no kuj yog ti zog daim ka das me zog no yom. 名字, 名 no ces muab, ib, 名, xyeem thib ob no yom. Ces 字 ces txwb, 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 xwb, 字, 字 ces tus 字 no na. Txwb, 字, txwb ib 字 no na, tus ib na. Nws tsis muaj xab laj w os, ces nws tau txwb, txwb ib 字 no na. Tas li no lawm ces peb mus kawm qhov toj mus ntxiv na yom. Qhov toj mus ntxiv peb mus xyaum sau phij yeej kiag tias nws zoo li cas na. Ces tus no yog 他, 他 no ces kuj thwb, a, 他 ib yam na. 是, 之, 吃, 诗, 诗, 诗一, 是. Nws tsis muaj xab laj w ces nws tau siv xab laj i xwb na. Ntawv Suav nws yog li ntawd, nws siv li ntawd na yom. 诗一是, 我, 我 ces tom qab u, u, 我 xyeem thib peb na yom, ci niam na. 爸爸, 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 buab, a, 爸, xyeem thib plaub no yog ci ntuj na yom. Ces ntawv Suav ces yog ob tug li no nyob ua ke lawm no ces tus tom qab nws tsis muaj suab lawm na yom, nws tsis muaj cim lawm na. Nws as tias 爸爸, 爸爸 no ces nws yog poob rau tus tsis muaj cim ib yam ntawv Hmoob tsawv na yom. Ces nws as tias 爸爸. Ces lus Suav ces yog ob tug no nyob ua ke no ces tus tom qab no ces nws tsis muaj suab los yog tsis muaj lub cim lawm na. Ces nyeem hais tias 爸爸, 爸爸, tus thib ob as li ntawd na yom. Ces peb kawm tag tus thib peb lawm ces peb mus rau tus thib plaub na. Tus thib plaub no ces nws sau li no, 您好老师, nyob zoo xib fwb no na yom. 您, n, in, 您, 您, nws siv tus in na, nws in no, nws tsis yog in na yom. N, in, 您, xyeem thib ob na, siv cim kuv na yom. 好 no ces h, au, 好 no ces h, au, 好, 好 no ces cim peb na yom. Thaum koj rau ntawm tus e no thiaj li thwb na. Ces 老师, qhov no mas peb kawm mus ntxiv ces lwm hnub kuv peb sau ces kuv mam li sau rau txhua txhua zaus ces nej mam li saib na yom. Tseem ceeb ces peb kawm ntawm no ces peb kawm pes pab nyuj los yog pes lus xwb na. Qhov no mas kuv tsuas qhia li no ces yog qhov twg nej tsis paub ces nej mam li comment tuaj ces kuv mam li qhia ntxiv na yom. 老师 no 老 ces l, au, 老, l, au, 老 li no thiab na yom. 师, 师 ces zh, ch, 师, 师一, 师, xyeem thib ib, 老师, xyeem thib ib cim soob na yom. Tas lawm ces peb mus kawm tus thib tsib na yom, tus thib tsib tias 妈妈谢谢你 los yog 您 no. 妈妈谢谢您 no ces peb los sau seb cov phij yeej nws sau li cas na yom. Muab, a, mab, muab, a, mab ces nws zoo yam qhov tas 爸爸 no ces tus thib ob yuav tsum tsis muaj suab ib yam na yom, yuav tsum tsis muaj cim ib yam ces nws hais tias 妈妈 no ces nws as ib yam tus no thiab. 谢, xib, ye, 谢 no, yam tus no, tsib, tshib, xib ces ye, xib, ye, 谢 no yom, rau xyeem thib plaub na yom. Ces los ob tug ua ke lawm thiab, ob tug ua ke ces rov qab tsis muaj suab dua thiab no, tus no ces tias 谢谢 no xwb na yom. 您, n, yin, 您 no xwb na. Ces cov ntawm phij yeej no qhov tseem ceeb thiab tshaj plaws ces nej yuav tsum mus thooj kom tau na, puab, phuab, muab, fuab, twb, thwb, nwb, lwb, kwb, khwb, hwb, cib, chib, xib, tswb, tshwb, swb, txwb, txhwb, xwb, yib, vub na yom. Ho cov xab lab no no nej yuav tsum thooj kom tau kom tag na, ho cov no los nej yuav tsum nco tau tus cim na yom, thaum nej mus sau thiab nej thiaj li sau tau na. Thiab ib qho qhov xab lab pab xoom na yom, ces nws yuav muaj yam tus puag ta qhov kuv sau no na, ib, aub, yaub, ces nws muaj ib tug xab lab yaub no thiab na yom. Pis xam kuv rov qab pis xam ib tug na yom. O, o, ces npuab rau tus ab no na, o, ab, ces tawm uab no, tawm uab no na yom. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb es nej yuav tau mus kawm ntxiv na, thiab tus twg yog tias tsis tau paub li cas los nej comment tuaj ces peb mam li qhia ntxiv na yom. Ces hnub no ntawm phij yeej ces peb kawm li no xwb na, ntawm phij yeej thiab cov suab no ces peb kawm li no xwb, tab sis mas tseem ceeb ces cov phij yeej nej yuav tsum mus kawm kom ntau li ntau tau na yom. Tshuav qhov twg qhia tsis tau txhua los peb mus rau cov qhov npau hiam tshiab ces peb mam muab phij yeej coj los sau li no dua ces peb mam li kawm mus dua na.